Turabaramukije amahoro y'Imana bwoko bw'Imana aho muri hose kw'isi yose nzima, icubahiro kibandanye guhabwa Imana ituzigama ku munsi. Imana itugirira neza, Imana itwitwararitse, Imana igenda itugwanirira intambara zitandukanye. Aho uri hose wame wizigira Imana, wame ivyizigiro vyawe ubona bikwiye kuba biri mu Mana. Imana ikugiriye neza kandi Imana irushize kukwitaho, irushize no kukugwanirira intambara zitandukanye. Twama twabivuze nta kintu na kimwe ushikako atari Imana yonyene ikugejejeko, kandi nta n'ahantu na hamwe ugera atari Imana yonyene yahakugejeje. Ni nayo mpamvu ukwiye kwama ushima Imana, uyikengurukira uko bukeye uko bwije. Ni Imana ikwitayeho, Imana ikwitwararitse, Imana igenda ikuzigama, Imana igenda ikugwanirira intambara zitandukanye. Wame uyishima, uyiha icubahiro uko bukeye uko bwije. Ino saha na kano kanya tugarutse imbere zanyu tubanza gushima dukengurukira Imana yoyo itwongeye zino mpwemu z'abantu bazima, ishoboye kutwongera n'uno mwanya wo kubana nanyu muri uno musi. Izina ryohara Imana yacu ibandanye guhabwa icubahiro. Aho uri hose ndagusabiye imihezagiro iva ku Mana irushize kukubako. Aho uri hose ivyo urimo vyose Imana ikuzigame kandi ikuzitirire. Imana ikugiriye neza kandi yongere ikuzigame ikuzitirire imigabo n'imigambi y'umashitani ntishobore kugira kububasha n'ubushobozi. Imana ikube hafi uko bukeye uko bwije, yame ariyo igutsindanishiriza ibibazo byose ugenda ucamo. Uwu mwanya nino saha turaciye bugufi imbere zayo dushima dukenguruka ukuntu ariyo igenda itugwanirira intambara zitandukanye. Imbere ya byose rero mbanje kwibutsa wewe utari bwashonde subscribe kugira ngo nawe ufyonde subscribe. Ega ni wewe wenyene usigaye, abandi benshi barafyonde subscribe, kandi umaze gushonda subscribe ivideo zose zicana kuri ino chaîne ya YouTube nawe zigushikira bitagoranye. Naho ugura telefone utevye usanga video yashitse muri telefone yawe. Imana iguhezagire kandi kugire neza. Tubanje gushimira cyane nawe wafyonde subscribe, ni wewe iyi video ikishikira ubu nyene bitiriwe biragorana. Imana ikugiriye neza kandi Imana irushize kuba hafi. Tugomba dusangire ubugira kandi ijambo ry'Imana. Mbere ya byose tubaye dushime Imana yo itwemereye kuba na nanyu muri kano kanya k'ijambo ryayo. Mwamuhambaye, mwamugorotse, turagukengurukiye ubugira kandi, turakubashe ubugira kandi. Iyi saha na kano kanya turi imbere zawe, turi imbere yawe n'ubwoko bwawe. Turagusavye uze uganirize ubwoko bwawe ijambo ryawe, maze data wawe zinze kwasama nawe uze kwivugira umwe wese umubwire gikwiranye n'ico agomba. Izina ryawe ribandanye gushirwa hejuru ubu n'ibihe bitazoshira, ni mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo nsenze, amen. Murakoze turabahaye ikaze muri kano kanya uko kangana kose tugashimira Imana, tugomba dusangire ijambo ry'Imana. Tubona n'icete ca mbere ca Petero igice ca 5 guhera kuno murongo wa 6. Ku murongo wa 6 haravuga hati: nuko mwicishe bugufi muri munsi y'ukuboko kw'Imana k'ubushobozi, kugira ngo izibashire hejuru mu gihe gikwiye. Hariko haratwereka kwicisha bugufi, uca bugufi, kunyenyekea, kumva uri munsi, buri munsi, buri mwanya ukwiye kwama uca bugufi, wubaha, ugendera mu guca bugufi. Ati nuko mwicishe bugufi, ukwiye kwama wicisha bugufi uko bukeye uko bwije. Uri umuntu yubaha, agendera mu kubaha Imana no mu kugororoka. Imana ikugiriye neza kandi igushoboza. Ati nuko mwicishe bugufi muri munsi y'ukuboko kw'Imana k'ubushobozi hejuru mu gihe gikwiye. Imana ishigwe hejuru cyane ugira kandi. Ati nuko mwicishe bugufi, twicishe mu bugufi turi munsi y'ukuboko kw'Imana. Wame wumva ukwiye kwama uca bugufi, duhamagarirwa kwama twicisha bugufi, twumva
turi munsi y'ukuboko kw'Imana, imbere ya byose wumve iyo umuntu utuje ukwiye guca bugufi. Turiko twumva guca bugufi, kandi mu gihe uciye bugufi Imana nayo igihe gikwiye izogushira hejuru. Turiko turumva yuko dukwiye kwama duca bugufi, ati nuko mwicishe bugufi muri munsi y'ukuboko kw'Imana k'ubushobozi, kugira ngo izibashire hejuru mu gihe gikwiye. Muyikorere amaganya yanyu yose kwibabara. Mw'ico gihe rero uca uyibwira ibibazo vyawe byose, uca uyereka imitwaro yawe yose, kuko ikubabara. N'Imana ikwitayeho, Imana inyitayeho, Imana igiye turwanirira intambara zitandukanye. Nayo mpamvu ukwiye kuyereka ibikuruhije byose, kuko ikubabara. Ati muyikorere amaganya yanyu yose kwibabara. Uri mu ngwara uyereke ingwara zawe, niyo ishoboye byose, ishoboye gukiza. Imana ikugiriye neza, kandi Imana dushizeho kwitaho. Mwirinde ibiboreza, mwame mugavye umurezi wanyu ari we wa mugwanizi agendagenda nk'intambwe yivuga arondera uwarotsa. Mumugwanye mufise ukwizera gushikamye, muzi yuko imibabaro ihwanye n'iyanyu ishitswa kuri bene data bari mw'isi, kandi Imana igira ubuntu bwose yabahamagariye ubwiza bwayo budashira muri Kristo. Ni mwaheza kubabazwa akanya gato, izobahingura rwose ubwayo. Imana ishigwe hejuru cyane. N'Imana itwitwararitse, Imana igenda turwanirira intambara zitandukanye. Niyo ivuze iti tuyikorere amaganya yacu yose, kuko itubabara. Uyereke ibikuruhije, uyereke ibibazo vyawe, kuko niyo ikwitwararitse, niyo ishoboye gukorera ivyo udashoboye gukora, kandi niyo ishoboye kuguhezagira. Imana ikugiriye neza, kandi Imana irushizeho kwitaho, irushize no kurwanirira intambara zitandukanye. Wame uyizigira, ivyizigiro vyawe birushirize kuba mu Mana. Igihe gishitse izokwirura, kandi izoguha ico umutima wawe ugomba. Hari igihe wabayemwo uri mu bibazo bitandukanye, ariko usenze Imana bigahera. Imana niyo ishoboye vyose, kandi Imana niyo igenda turwanirira intambara zitandukanye. Aho uri hose shikama ushire amanga, kuko Imana irakuzi. Niyo yavuze ati mpamagara nanje ndakwitaba, nkwereke ibihambaye n'ivyikinze n'ivyo utari bwamenye. N'igihe cyo guhamagara Imana. Uri mu bibazo, hamagara Imana, uyitabaze, uyereke ivyo urimo byose, nayo irakubera inyishu muri byose. Imana ikugiriye neza, kandi Imana irushizeho kwitaho, irushize no kurwanirira intambara zitandukanye. Ivyo urimo byose vyereke Imana, niyo ishoboye byose, igabira bose atanumwe icaguye. Nayo mpamvu ukwiye kwama uyitakambira, uyereka imitwaro yawe, kuko niyo ishoboye byose. Nta kintu na kimwe kinanira. Ico uyeretse, ico uyisavye cose iragikorera. N'Imana itwitayeho, Imana igenda turwanira intambara zitandukanye, Imana igenda dutsindanishiriza ivyo tugenda ducamwo byose. Imana ikugiriye neza, kandi Imana irushizeho kwitaho. Ugwaje ikubere umuganga, abe ariyo ishobora kuvura uwo muntu wawe ugwaje. Imana ikugiriye neza, n'Imana ishoboye byose, ata kintu na kimwe kinanira. Niba uri mu bibazo bitandukanye, yereke uvuga ati Imana ni wowe nizigiye gutabagwa kwawe. Nta handi na hamwe niteze gutabagwa atari muri wewe. Imana nayo irabigukorera, kandi Imana ikugiriye neza, irushizeho kuzigama no kuzitirira. Izina ry'Uhoraho Imana yacu ibandanye guhabwa icyubahiro. Murakoze. Mwari kumwe na Gedeon.
niyo rugira abakunda kandi abubaha. Imana irushize kubazigama kandi Imana irushize kubagwanirira. Tuzosubira ikindi gihe izoba yaduhaye akandi kanya keza nk'aka kugira ngo tubane namwe. Imana irushirize kubaba hafi aho uri hose, wame wisigira kugira neza kwayo. Ivyo urimo byose uvuge umenye uti Imana ibi byose ndimo irambona. Nayo mpamvu ukwiye kwama ugerageza gukora ibyiza, kuko ibyo ukora ko byose, ibyo ugira byose Imana irakubona. Nta hantu na hamwe woshobora kuyinyegeza. Yona niwe yagerageje kwinyegeza Imana aja mu kiyaga, ariko Imana yamusanzeyo no mu kiyaga iramusanga, no mu nda y'urufi hose yagumye imubona. Imana ni Imana, atahantu namwe woshobora kuyinyegeza. Ivyo ukora byose ubikore uzi yuko ikubona, ata kintu na kimwe woshobora kuyinyegeza. Nayo mpamvu dukwiye kwama dukora ibyiza uko bukeye uko bwije, kuko ukore uzi naho ubikora mw'ijoro yuko yo imbere yayo hari byose abaye nko ku murango ibibona byose. Nta hantu namwe rero woshobora kunyegeza, nta kintu na kimwe woshobora gukora ugomba winyegeza Imana. Oya, uyinyegeza abana b'abantu, ariko Imana yoyo ntushobora kuyinyegeza. Ivyo ukora byose ubikore uzi yuko uri kubikorera ku murango, ahantu hagaragara Imana ikubona. Nayo mpamvu ukwiye kwama ugerageza gukora ibyiza aho uri hose, ugerageza ugwane ukora ibyiza. Imana ushoboze, nanje ishoboze, tubeho turi abantu twama tugerageza gukora ibyiza. Imana irushize kuba hafi kandi irushize kugwanira intambara zitandukanye. Tuzosubira ikindi gihe Imana izoturonsa uwundi mwanya nk'uyu. Turangije dushimira cyane wowe wamaze gufunda subscribe, ni wowe iyi video iciye ishikira ubunyene. Nawe uyibonye ubunyene, banza urabe neza yoko uwoba warafyonda subscribe. Usanga utarafyonda subscribe, nawe uwo n'umwanya wawe wo guca ufyonda subscribe kugira ngo izindi video zose zizoza ziraza zize zishike naho uba utari kuri YouTube, udusange ziri muri telefone yawe. Imana ikuhezagire kandi Imana ishize kugwanirira intambara zitandukanye. Tuzosubira ikindi gihe, Imana izotwongera kandi kanya nk'aka keza, kandi turanezerwa no kubana nanyu mw'uwo mwanya, kuko ni umwanya w'ingirakimazi, ni umwanya mwiza cyane, umwanya twama tunezerewe twumva dukwiye kuganira ukugira neza kw'Imana, ukuntu Imana twitwararitse, ukuntu Imana igenda itugwanirira, ukuntu Imana igenda ituba hafi, ukuntu Imana igenda ituvura ingwara nyinshi ubuzima bwacu. Ni byinshi Imana igenda dukorera ku munsi twama twayibonye, n'ibimenyetso tukabibona, tukabona kugira neza kwayo. Ni nayo mpamvu dufata umwanya mwiza wo kuganira nawe, tubabwira ukugira neza kw'Imana. Imana ikugiriye neza, Imana ikwiteho, Imana ikugwanirire intambara zitandukanye. Izina ry'Uhoraho Imana yacu ibandanye gushigwa hejuru. Reka turangize n'isengesho. Nawe uri mu bibazo, nawe uri mu ngorane, wereke Imana, niyo ishoboye byose. Wirinde kuganyira abandi bantu, ariko wereke ikibazo cyawe Imana, kuko nishoboye byose. Mwamuhambaye, mwamugorotse, turagukengurukiye cyane ubugira kandi turagushize hejuru, kuko niwe ushoboye byose. Niwe utuzigama, niwe utugenda utugwanirira intambara zitandukanye. Iyi sana kano kanya twari imbere zawe, twibuka kugira neza kwawe, twibuka ukuntu twitwararitse, twibuka ukuntu ari utwitayeho, twibutsa ukuntu ari we utugwanirira intambara zitandukanye. Turagushimiye, turagukengurukiye kugira neza kwawe Databuja wera. Turakweretse abari mu bibazo bitandukanye, abafise ingwara, abagwaje, ubabe hafi Databuja wera. Turakweretse mu bitaro bitandukanye, ushikeyo ukize abagwaye, abagwaje ubakize mw'izina ryawe Yesu Kristo. Inkomezi zawe nta na hamwe zonanirwa gushika, zishike ku mpera kw'isi yose, zishike ahantu hariho hose, zikore ibitangaza, maze uwukora igitangaza nawe ahaguruke aza aragushima, avuga ukugira neza kwawe. Imana, Mana yacu, bandanya ushigwa hejuru muri byose na hose. Uno munsi icyo dukora ko cyose kigira umugisha, umwe wese cyakora ko cyose kigire umugisha. Tubone kugira neza kwawe aho turi, icyubahiro n'inganji bishize kuba ibyawe ubu n'ibihe bitazoshira.
ni mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo nsenze, amen. Murakoze mugire ibihe byiza, kandi Imana irushize kubazigama no kubazitirira no kubahezagira, maze imigisha iva mu ijuru yose irushirize kukubako mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo, amen.